Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal! A lo geet erëm weider mat Crash Bandicoot. No dem Intro geet lass. Es ist Crash Bandicoot 2, Cortex Strikes Back! Sou, lo geet och lass hei. Weiter. Der Warpraum. Sinn mol gespannt wéi eng Leveln haut op eis waarden. Ah, do hu mer schon Beer It. Sou heescht eisen nächste Level. Ech gi mol dovun aus, datt eppes mat Bieren ass. Kléngt mol logesch, ne? Sou, do geet och lass hei. Ah, do hu mer schon de Bier, mat deem kann man och hei duerch d'Géigend lafen. Cool. Komme mer mat d'Äppel erëm. Dir wësst jo, wéi wichteg déi sinn. Hei iwwer d'Äis erëm hei. Oh cool. Ass zwar cool, dee Level hei. Do Pinguinen do. Oh, muss mal gut oppassen hei. Ah, do hu mer schon den Also den Kristall. Oh, do sinn lauter Bommen, déi do kommen. Ui, muss ich oppassen hei. Dreck hei deem ech kee Feeler erlaben. Oh, direkt och do um Bommen. Ui, ui, oppassen hei. Oh, déi Äppel wollt ech awer huelen, schued. Ui, dat war e bësse schnell gaang. Deen hei huet mech äiskal erwëscht. Awer wierklech äiskal. Dir wësst, wat ech mengen. Nitro, do dierf mer och net widderkommen. Oppassen hei. Rëm Äppel, déi hunn ech an dës Gëlle kritt. Wow, do war enk. Ui, an do nach esou Holzstatue gesinn ech do. Cool. Ei, ei, ei. War e bësse schnell gaang. Nach zwee Liewen, do muss ech awer oppassen hei. So, zack. Voilà. Oh, die Fragezeichen, die hun ech net kritt. Freckheit hei geet eng rutscheg Party hat hei. Wow. Ah, lo hu mer schon de Level gepackt. War keen einfache Level, muss ich zouginn. Also war ziemlich schnell gaang. So, lo kucke mer mol, wéi Level mer als nächstes kréien. An de Kristall gëtt hien geholl. Vu wou en e geholl huet, wëll ech elo net soen. Air Crash. Oh, dat kléngt jo emol wierklech interessant. Kléngt eppes wéi, wéi mat, mat Fligeren. Ob et esou eppes ass. Ah nee, et ass. Ah, esou et. Mir haten och enker esou e Level schonn am, am éischten Deel vum Crash Bandicoot, dat weess ech. Vläicht een oder aneren Zuschauer kann sech vläicht erënneren nach. Do war och eppes mat, mat esou Pflanzen mat dobäi, déi friessen. A Piranhas nach do. Cool. Sou, mol een klengen Holzmännche bäikritt. Bei 3, du wësst, dann hunn ech eng Art Super. Ne? Super Mario. So, Checkpoints. Hey, komm, komm schon op. Voilà, haben wir um 20 Äppel, 21 Äppel gesammelt. Das ist auch cool. Ah, so, so, ein, so eng Art so Motorboot. Dann, ja. Eppes an déi Richtung. Dat ass ja cool. An ech kann dat och iwwerall an de all Richtung kann ech domadder lenken. Dat ass zwar richteg cool. An e Boost, wann ech X drécken, dann äh, mécht e sou e Boost. Klack, sou elo grad gewisen do. Checkpoint, Nilpferd. Hei hat ech, hei hat ech e Level, do hat ech wierklech Schwierigkeete mat, mat deem Nilpferd do. So, lo en Zousazlevel. So, ech hoffen, dass ech dat elo net verkacken. Ah, dach. Ja, also, ech probéieren. Ech weess net, ob ech eng Kéier soll probéieren. Ah, nach eng Kéier, komm. Den Zousazlevel äh, sinn ech ni esou gutt. Ech weess och net. So, pass mol op. Vläicht klappt et jo awer. Ja, ist mal gut. TNT oppassen. Ui. Boah, ech bal. Bal verluer. So, wat geet elo hei? Dat geet jo gutt weider elo. Ah, komesch, dat ass elo komesch. Wéi, wéi komm ech elo hei weider? Ups. Naja, also. Äh, Dir hutt dat elo net gesinn, ne? Löscht dat einfach am beschte vun, vun ärem Gedächtnis. Huet déi Planz mech och nach gefriess do. Vergiss et am beschten. Déi Zeen elo hei. Ok, elo hu mer schonn de Kristall, cool. 99 nach een Apel, dann hu mer erëm e Liewe bäikritt. Ah, do ass erëm esou en Zeitmechanismus, do muss man ganz schnell sinn. Ah, do hu mer erëm Liewe bäi. Ass gutt. Ech brauch se nämlech. Ja, komm, allez. Checkpoint erëm. Äh, d'Äppel, déi, déi, ähm, déi verschwannen, wa, wann een do op den TNT kënnt, da explodéieren se. Schued. Ass natierlech och logesch, ne? So, hei. Nëmme lues hei maachen. Net ze schnell hei maachen. Jou. Klenge Looping do gemaach. Uh, ah, ech muss jo de Boost do maachen. Komm. Yes, komm, komm, noch ein bisschen. Yes. Do Äppel agesackt. Die Piranha, die sind och schon am gudden ënnerwee do. So, an dee Level hat mer och elo gepackt. Cool. Den Air Crash. Dat war cool Level och. Zack. Ah, et geet alles am Äis hei. Sécher wäert een déi, déi ganz, de ganze Stage hei, wou ech hei uewe sinn, wäert am Äis sinn. Ech gi mol dovun aus. Sou, a lo den nächste Level heescht Snowbiz. Dat kléngt jo mol no Schnéi iwwersat. Sou. Ah, sinn d'Pinguinen do scho rëm. Komm. Ah nee! Ech wollt drop sprangen, hätt ech e puer Äppel méi kritt. Oh, net schlëmm. Gutt. Nice, hei. Ah, do kommen se schon, do gewatschelt hei. Pinguin. Wie an enger Kolonie. Da hat ich net gesi kommen, net do. Gut, dat mer nach genuch Liewen hunn. Dowéinst soen ech ëmmer, D'Äppel si wichteg. Ja, ouni déi, ne? Also 100 kréie mer ëmmer Liewen, dat ass ëmmer gutt. Ech kann mech nach erënnern, déi éischt Spiller, déi, déi rauskomm sinn äh, fir Nintendo oder sou, do hat een dann mat engem Liewe missen dann de ganze Stage packen. Also dat war wierklech krass. Also ech, dat war wierklech nach déi richteg krass schwéier Spiller. Also hei kritt e wéinstens nach sou Hëllef, ne? Ja. Wat hu mer dann do fir, was ass do nach fir en Déier? Ass e bëssen aus wéi e Sténkdéier. Just mat Picken. So. Mal keng Dommheet hei maachen. Voilà, gutt. 64 Äppel erëm. Uh, dat do. Ech hoffen, ech packen dee Sprong do. Oh, nee. Ah, doch. Ah, ech sinn nach. Ah, ech hat nach, ech hat den Holzmännchen an dowéinst sinn ech net direkt gestuerwen. Ah, cool. Ja, komm, allez. Also do ass mat Zeitmechanismus muss ëmmer sou schnell man dann. Nach zwee Liewen, do muss ich awer oppassen. Ja, lo gesitt der, lo ass mein den Holzmännchen liicht, den lo kann ech zweemol getraff ginn. Dat ass mol gutt, da verléiert en net direkt. Gutt. So, lo komm konzentréiere lo hei. Ah nee! Awer ech liewen nach, Gott sei Dank. Dat war, dat ass, wat ech grad ugeschwat hat, ähm, well, well en ebe geliicht huet, an äh, kann en dann zweemol getraff ginn. Dat ass gutt. So, Checkpoint. Cool. Wien hei riwer rutscht. Ui, uah, lo kommt d'Picken erof. Oppassen hei. Mei op und rëm zerquetscht ginn. So. D'Äppel rëm fläisseg gesammelt. Oppassen. Ui. Oh, Freck, do war knapps. So, lo geet hei erof, huelen ech mol un. So, kucke mer elo. Ah, erëm e Liewen. Oder net? Ah, nee, déi, déi kritt en net direkt bäi hei. Ah. Ah, ech gi lo am beschte weider, well déi, déi Bonus-Leveln do, da, do hunn ech ëmmer meng Schwieregkeeten domadder. Oh, cool, da kann och esou rutschen erof. Dat ass zwar cool. So, si mer schon Checkpoint hei. Voilà. Lo kréie mer awer Liewen. Voilà. Ja, am Bonuslevel, äh, ech hat dat vergiess, äh, dann do kee Liewe bäikritt. De kritt eréischt, wann dann de Stage ganz packt, kritt eréischt de Liewen dann äh, zougesproch. So. An erëm e Pinguin op mech waart. Dee watschelt do vun engem Wee zum aneren. Ass wierklech alles mir vill Léift dat Spill hei gemaach, dat ass wierklech cool also. Obwuel ech den äh, den zweeten Deel ni op der PlayStation 1 gespillt hat. Den hat ech leider ni. Den eent hat ech gespillt, awer den zwee leider net. Mä lo hunn ech dat jo no hei mat iech. So. Hey, gutt. Ech. So, iwwer d'Äis hei gerutscht. So, lo gesäit aus, wéi mer... Ja, lo hu mer schonn de Stage gepackt. Cool. Hat mer deen och duerch. Ass schnell gaang, dat do. Gehen wir zréck an de Warpraum. Den Deem aus dem Mo raus. 10 von 25 Kristallen. Du bist auf dem richtigen Weg. Mir geht die Energie aus, was die Kommunikation schwierig macht. Denk daran, ich zähle auf dich. Sou, dat hei war meng Folg vu Crash Bandicoot. Wann iech de Video gefallen huet, da weist mer dat wann ech gift mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Bis demnächst, äre Spillkater Äddi.